Thanai bisini slai taklai teibo borok brung brung bangwi tongkha. Line chakliya, line kolok romwi satungo bwchalai bohok bukcha nwngya chaiwi ongkhorlaimani Ama Tripureshwari mondiro. Taklai bai bisi bebagwi 434 bisi romwi laibuma kwthang tonna bagwi Jamatia hoda luajijak taklaibo haino Udaipur Tripureshwari mwtai nogo mwtai khulumlaimani mangpili nainaidi chini mangpilio. Swrangchati News nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuksong, ang norok loge Jite Molsom, kaisa phaijak tini Tripureshwari mondir o, tini joto saiman khana, haste gwnangwino tini bisi brum brum no bahai khe palijagwi phaio, Jamatia ha hoda bai twi duljak, 434 tomo, 434 bisi taklai bai khe. Omo hai kheno bisi brum brum Jamatia ha hoda bai twi duljak, bui palaimani. Tini bo haino hai, ang kaisa kaisa tini oroni lukurok bai ang kok sanai, omo hai khe bisi brum brum palaimani. O reason no teibo kisa kok sanai, ang gana o tongo chini Baba Guru, sir, puilano chini sir kati musa lamsogo, ani singmung khai kisa tini to, tini joto saiman khana, Jamatia ha hoda bai twi duljak, bisi brum brum no omo hai kheno, ani bisi bo taklai bo haino hai, taklai bai 434 tomo romwi ha hoda, Jamatia ha hoda mui palaimani nukjago, tini bo hai, tini bo haino hai. Hingkhe tini ni o mui palaimani kwbangma kubuni bosong saimaya ba kubuni chini 19 dophani bisingo kwbangma saimaya na tongo na. Tini bwskango dophani bisingo tini noni Jamatia hoda mui palaimani sijago, nukjago, laibuma romwi tonwi man bagwi no tini omo hai khe phaimani. O kok no tong sagwi kisa sai khe. Tini oro chini Jamatia hoda Ama Tripura Sundori Amani thani o tini je puja parbon joto hodani lukuni moyalni joto borok kuthumlai tini Amani thani o tini ashirbad sa phaibaio. Hingkhe omo Mata Tripura Sundori Ama bo oro jaga protistha wngmani khe Devadidev Mahadev bo Sati Deho Parvati no boni kandeo bok sawi bo sara jaga o guriwi boni ekta krur ni obostha o boni Sati Deho khaimani, deho tyag khaimani pore bono kande bok sai guri phuro Sri Hari Narayan bono Sudarshan Chakra bai marwi kogwi 51ta tukra khlai kogwi jaga jaga khiklai khai. O Udaipur je ta ama je Tripura Sundori ama je protistha wngmani jaga, o jaga khlaimani kheno debra digini yakung yaklai, yak singso khe aro kwraila ha. Je bono chini Maharaja Dandamanikya bo amango sajagwi je oro tak je pukri khurmani jaga o no o amano bo aroni murti no mawi je hakungo tisa bono tei o mondir je khai tongmani jaga ni bono tisai tlang thangmani ya. Aroni o mangnwi je ama tongo, masa chikon kuk khe bwsa tete tongo soyong ama, tei masa kotor bo kheno yang Chattogram ni no toboi phaimani bo oro khai khe pai rok khaina ha. Main ama kheno o bwsa tete khe o ama je kotor kuk boro amani boni yagra digo je bachai tongnai aro jaga mondir o naisok khe nukbainai. Bo soyong ama bono boni protistha prothom je Satini boni deho je 51ta prithosthan je Sudarshan Chakra bai Narayan kogwi bono debra digini yakung yakung raidai romani ama bono je omono se je matro oro jaga o chini Maharaja Dandamanikya je protistha khaimani pore chini dopha jotto no o somoi o 19ta dopha hi alka alka kwrwi kho, ekoi no chini jonojati bonobasi jonojati boro ekbabe no puja khai tongmani boni pore bibhinno karone, bibhinno sobha karone ba bibhinno mohamari karone jar jar ekta kichu somaj bebostha alka alka wngkha, ekta subidhar karone je jar jar somaj bebostha babe no bo jar jar somoyo puja parbon khai tongo, hwnkhe chini omono Baba Goria puja khaiye kosani chini Shivbari bai Mabari no borok ni murti khai borok Chaitro mase last din hini borok o je Baba Goria puja aro jaga borok aro bihar khaiye borok nimontron khai khaiye tini omo Dandamanikya je bono protistha khaimani boni document, boni Dandamanikya ni boni picture songkari ani yago document tong. Bono aro jaga o asa khaio Dandamanikya Maharaj ni boni je aro murti no sthapit wngna twi hi bono ta kendro sarkar ni thani, rajyo sarkar ni thani abedan tongnai. Oro jaga bono murti protistha khaiyani wngthung. Omoni je nam oro jaga o bono protibondona je montro shakti romani nam no ta khnari ronai. Om Hring Kling Anandamoyi Sundori Mo Jagadananda Dayini Mo Sarbalangkara Sri Hring Bande Shiva Mo Maheshwar Bori Mo Shiver Priye Seyung Maheshwar Bori Bondona Kori Jini Anande Anande Prajayani Om Sakra Hring Mata Tripura Sundar Devi Namo Namaha. Om Ma Durga Durge Rakshini Saring Ma Durgaya Namo. Om Ma Durga Durge Rakshini Saring Ma Durgaya Namo. Om Ma Durga Durge Rakshini Saring Ma Durgaya Namo. Mane o montro jop romani ka. Om Sakra Hring Mata Tripura Sundar Devi Namo. Mane projayani je montro uchar mane joto proja rokno nini bwsa bwtwi rokno santi khe tongrwdi hinwi bo o montro no jop romani. Ahai tei waisa sai khwna rwphinai. Om Hring Kring Anandamoyi Sundari Mo Jagadananda Dayini Mo. Sarbalangkara Grasi Hring Mo Bande Shiva Mo. Maheshwar Bari Mo Shiver Priya Sei Om Maheshwar Bari Bondona Kori. Jini anande anande projayani. Om Sakala Hring Mata Tripura Sundari Devi Namo Namaha. Om Ma Durga Durge Rakshini Saring Ma Durgaya Namo. Om Ma Durga Durge Rakshini Saring Ma Durgaya Namo. Om Ma Durga Durge Rakshini Saring Ma Durgaya Namo. Om Hring Matangini Ma Bhagavati Jaya Kalini Ma Hring Hring Am Namo Namo. Om Ring Ring Hring Ring Sing Sing Kling Kling Om. Omo khe boni Gayatri o montro no jop rwui chini hodani puja parbon khai, bono boni ma rwui puja parbon ma khai. Asa khai omo ama ha kwchar ama chini dopha oro jaga bokhor dun chwng omono bondona aradhona khai tongkhai. Chini bonobasi jonojati rok abo jaga jagao chini distrike khaijago, phatarni phaiwi besir bagwi Islamic rok, Bangladeshi gusbek Islamic rok phaiwi chini ha seplai phaiwi ADC area rok je dokhol khai tongphaimani rok. Ei Burma country ni gusbek infiltration Rohingya rok ADC area prai 3000 borgo kilometer chini reserve forest class ni je dokhol khai tongphaimani. Tei waisa mukto rokhe hini tong tabok. Ama Tripura Sundari amani thani chini sadhona tongo. Ani bektigoto torof thai bono tabok bondona khai, bono aradhona khai, o hano mukto roni bangwi sadhona khai tongo. Joto chini ha hoda phai tini jar jar poribar, jar jar bekti, somaj hamani, desh hamani bangwi tini o amani thani tini o puja parbon khaiwi tini misi pung boli roi tong phaiwi. Baba Guru, thani bising taklaini bomo hai borok ni mung phaikra phainai. Tak bo haino ang besi guri bising ha sokmaya khai mano asa khai borok kaham no phaile ham teibo phaibai lang thung. Je oro jaga dorson phaino bo amani asirwad obossoi miloknai. Sudu Jamatia hoda kaisa somosto jati jonojati jotono phai tini amani thani uposthit wng phaibaijak. He jotono uposthit wng phailang thung, jotoni thani asirwad nang thung, jotono hammari mawi tini desono rokha khaiwi jati bai jati hamjaklang khaiwi maya twi laiwi. Bono sanskar ni sanskar ni bisingtwi chwng sob somoyo chwng twi dul laiwi thamsa khlaiwi chwng amano teibo chwng naithok khlai teibo sajagwi chwng bondona khaimano tei chwng prarthana khaimano tei chwng asirwad tongo. Baba Guru borya ter dina swkang. Omo hai kheno advance khai advance bono khlaina nango omo hai. Omo hai khe amano nimontron khai tlang thangwi aphro Baba Goriani je puja wngya kwchani borokno nimontron ma khaio, Sibari bai Mabari no. Aske borok jokhon oroni o thang thang kheno puja somoi khe borok ah jaga biyar khai. Haini bangwi Baba Goriano jokhon o somoio puja roni phano kheno je ama oro jagao je ama Tripura Sundari ni amani uklogo age bwrwi bukhuk sini rok tongo ar jagao. O bwrwi bukhuk sini ni ar jaga murti tongmani rok tabo biyang khorok tlang jago hwnwi nukliya. Nichoi kuno na kuno jaga gupta jaga borok oro jaga Brahmon rok phano bono sorok khana ai kheno oro jaga age tongmani. Je o jagao bwrwi bukhuk sini tongmani nimontron khai borok amani sor tlang ma thung bono khe. Jokhon Baba Goriano bosorni puilani jora omo masa salsa narwgwi bono je puja khai bono chuk chani ri khari phro khe o yaktwi engkhu je khaui o jaga bwrwi bukhuk sini rok aro je biyar khai yaktwi engkhu khoroksa khoroksa bwrwi bukhuk sini biyar khai khe o bwrwi bukhuk sini no jokhon mung khugui jokhon saka o chukchap saka kasa phro khe bo aswk jong khangni kahini hwnwi bo o aroni ri no toboi khai hai bwrwi bukhuk sini bumung khugui bamani ri o bwsago bono ri makha. Hingke bono jokhon boni deho biswarup jokhon khaibai paina kheno just aro jagao satta siri je ama yakli H ni je khajak o jaga seven sister amarok borok hai hai tei bai se o babani je kherphangni nokhlao je bangchai khaimani jagao o jaga thangwi borok chondi o baksa di o baksa borok jar jar biraj khai. O somoio kheno ama bai baba borok jugol milon khe thasang bai Goria jagao khe. Kambu rup, abro khe nai pai, abro biswarup nai pai. Khe tini bagwi aswk nai baba, tini sinimung. Ani khe bumung kheno Karna Bijay Jamatia, ang Jonojati Bhumi Sanskriti Suraksha Monchoni convener Tripura Rajyoni, Biswa Hindu Parishad ni Sadhu Santoni Pramukh Gumoti district. Nung sir ne, nung ne boli kare kha? Ang to boli khaiya. Ang sudu dorson khaiya ni tini malaiya ni ama bai. Sudu malaiya ni ang khaimani kha. Hambai, jora romani bagwi, belai hambai. Khe norok khwnai mankha na chini baba guruni khuktwi belai no nangkukmani kok sakha chini Tripura ni no kok kwchar kha bini khuktwi khwnai mankha na tamo sakha. Tamni hwnkhe tini ni sal belai kaham chini Tiprasa ni dophani bisingo hodani wngwi belai kaham, khasrangmani sal tini ni. Twisa Kotoni Rajesh Jamatia, nwng jeda tongtong, nini baba, baba de. Twisa Kotoni Rajesh Jamatia, nwng jeda tongtong, nini baba, baba de. Bai, nwng oro bwswk ghonta romwi nwng oro line o bachamani? Oro khai ang pua ghonta rok wngkha, mane 9:30 o phai sok phaimani. 9:30 o? Pua ghonta no wngkha, 1 ghonta wngkha. Tini ni salo teibo nini bwkha bomo hai ma tong? Tini ni salo to special din tini, hwnkhe Choitra mas ni 1 tarikh o Baba Goria no Jamatia bazar o tei ang ta tong puila oro phai. Tini ni dino ta age to phai de thikno. Tini ni hai dino kha taklai no puila phai. Sema le photo phai, thangni bisi bole phaiya. Phaiya, waisa phano phaiya bo, omo hai jora. Tini no puila nini? Tini no puila, mane, obo tini no hai dino, Choitra mas ni 1 tarikh o, taklai no puila. Nwng tamo punno tana phai na boli torna phai? Ang mano sudo, boli no phaio, mane khulumna phaio ta. Oh. Boli no phaio. Oh, kami khe borong kha nini? Agartala o. Oh, nini mung sadi? Ani mung khe Sepha. Kosto do oro bachamani, line bachamani? Mwtaini ashirbad manna bagwi phaima ba, pal pal kosto phano, haino ashirbad manthok hwnwi no line bwchalai tongo ta. Debbarma kwmani ni? Debbarma. Debbarma. Nwng to saimano, saimano bwle tini ni sal. Jamatia. Jamatia hodani mui tanlaimani tinini salno rwgwi nwngle lukurokno nwng tamo kok kwcharnai nini bisingtwi? Tripura ha santi bagwi tongo. Jotono jololo bololo khe hamchai tongo. Tripura hani bororok. Do, hambai bai no. Bai nini kami borok wngkha sakha de? Kuaro. Or jaga line bachamani. Bwswk ghonta romwi nwng line bachakha? Nini mwkhang rok naiwi ta kolom twi rosi rosi lai tongkha. Aw, jotono o khali kheno ma phaio haiya de ba. Tini to joto saimao. Tipra haste gwnangwino, Tipra haste gwnangwino, Jamatia ha hoda bosongni borok rok hoda mui tanmani, mui tanlaimani tinini sal. Nwngle bomo hai ma tong tinini o dino twiwi nwng boma bwswk jora nini bwkha tongthok? Thangnai bisi le pata phai? Phaimaliya. Aboni swkang le pata phai? Taklai nini puila? Bomai borok, bomai ma tongkhana borok bade bang? Shiv mondir o le tete thangkha nwng? Aro paiwi oro phaikha ta? Nwng le tamo tannai tini? Norok khorok bwswk phai? Do. Nini mung to sai kho? Do. Hambai bai na belai khe. Omo khe no nugwi mankha na, ani sal. Bisao baisa mai khlaijago. Pore ter wngna swkang omo hai khe bisao baisa khlaijago. Choitro masni nokbar kwchang sibma hai, kila tongma hai, khasranwi omo hai khe joto bini ano khasranjagwi tongmai. Line tongmani. Hambai.